Selanjutnya ada CS Trans. Gokil, Armadanya Nur Cinta Abadi. Di Mobilindo. Halo teman-teman, assalamualaikum. Baik lagi di channel Wocong Hunting. Nama Davido. Kali ini aku sedang berada di spot tikungan Emplak lagi teman-teman. Ini minggu siang aku mau hunting bis pariwisata lagi yang nanti bakal balik dari arah Pantai Pangandaran teman-teman. Sekaligus kita berburu basuri ya di jalur Emplak Pangandaran teman-teman. Untuk situasi terkini masih sepi ya di tikungan sini atau di jalur ke arah Pangandaran, sepi, belum ada bis yang melintas. Tadi pas di jalan sih udah ketemu beberapa bis yang udah pada pulang ya dari arah Pangandaran. Kemungkinan bentar lagi bakal rame. Puncak-puncaknya tuh sekitar jam 12 atau jam 1 siang teman-teman. Nih sepi. Ini spotnya enak teman-teman. Di sini baru buka warung, banyak banget jajanan, bisa nyambil makan-makan atau ngemil-ngemil di warung deket sini ya. Habis itu untuk parkir di sini luas, jadi bisa parkir motor di sini. Keren. Nah, untuk tikungannya nih dari sana letter S nanjak ke sini lumayan curam teman-teman tikungannya. Jadi kadang ada bis-bis yang ketengket begitu melewati jalur sini teman-teman. Nah, jadi gimana keseruannya kita hunting siang kali ini di jalur Emplak Pangandaran, sekaligus kita berburu basuri ini teman-teman. Gimana keseruannya? Yuk tonton dan simak terus videonya sampai selesai. Ada AFC Trans dengan julukan Tawakal. Ada bus pariwisata lagi teman-teman. Mulai rame. Ini ada bus pariwisata Gunung Sembung. Selanjutnya ada CS Trans. Gokil, dikasih nada Jagger oleh CS Trans. Gokil. Ada bus pariwisata Budiman teman-teman dari arah Pangandaran. Itu ada Belaga Trans. Gokil. Ada bus pariwisata lagi dari arah Pangandaran. Marpi.
Ada bus pariwisata dari arah Pangandaran. Wah, ada bus 5. Bus armadanya Jawas Go, bus 5. James Go lagi. Bus 5 lagi, gokil. Saya ada armadanya Nur Cinta Abadi. Ada jet bus 5 medium dari Pangandaran. Milik Ricky Randy RR Trans. Selanjutnya ada bus Dekal Holiday dari Pangandaran. Selanjutnya ada bus DRW Trans dari arah Pangandaran, teman-teman. Selanjutnya ada bus DRW Trans lagi dari arah Pangandaran, teman-teman. Nah, siang ini ramai banget, teman-teman. Aku ditemenin sama Mas Rehan dan teman-teman dari Kalipucang. Ini juga ada Mbak Erika ya, yang artisnya TikTok yang biasanya nyegat di Jalan Kalipucang. Nah, ini situasi lalu lintasnya lumayan cukup ramai nih. Selanjutnya ada bus Sahabat dari arah Pangandaran, jet bus 3. Sahabat Prima Abadi. Bus velgnya maling banget nih. Gokil. Di belakang ada Nur Cinta Abadi, El Clasico. Nah, ini anak bus pariwisata dari Pangandaran udah bunyi nih basurinya. Anggana Putra Rahayu dengan julukan Prabu. Ada bus pariwisata lagi dari Pangandaran nih, basurinya udah bunyi. Savana. Dengan julukan Batalion. Wah, ini ada bus pariwisata lagi nih. Mediumnya CS Trans. Ada bus pariwisata lagi, teman-teman. Putra Ardia. 2 unit. Nah, ini ada bus pariwisata dari Pangandaran, udah kedengeran basurinya nih. Braga Trans.
2 unit. Selanjutnya ada bus pariwisata dari Pangandaran teman-teman. Ini busnya udah kedengeran nih, rame pol. Di Mobilindo. Selanjutnya ada bus Gagak Kerimang teman-teman. Ada bus pariwisata lagi teman-teman. Juara Pratama. Wah, ini ada bus pariwisata lagi nih. Wah, basurnya udah kedengeran menggelegar. Sapira. Nur Sinta Badi. Wah, ini ada bus pariwisata lagi dari arah Pangandaran 2 unit konvoy. Juragan Empang. Nah, ini ada bus pariwisata Jaya Langit. Ini kap belakangnya buka nih. Nah, selanjutnya ada Braga Trans. Ketenggak nih. Saya ada bus pariwisata lagi teman-teman. Gemintang di surganya Ricky Randy. Yen 80 Putra. Wah, ada bus pariwisata lagi nih. 2 unit. Paramulyan. Wah, ada lagi nih.
Savana. Selanjutnya ada bus pariwisata Nes. Nah, di belakang ada lagi nih bus durian. Ada DMH Trans. Ada bus 5 nih teman-teman. Ini selanjutnya ada 2 bus dari arah Pangandaran. Yang depan ada Jaya Langit. Disusul di belakang Jaya Mandiri. Nah, belakang ada Ricky Randy. 2 unit RR Trans. Oh, ini ada lagi nih. Oh, ini lagi. Trans. Susul Mitana. Nah, ini ada Yen 80. Hasbunallah. Nah, dan ada Gemina Trans. Gacor banget. Nah, ini ada bus Gemina dengan julukan Tuan Putri. Di stop dulu karena ini ada truk muatan besar. Ngeri juga nih jalurnya. Ini isinya kalau nggak pasir nih tanah nih teman-teman, dalam truk gede. Jadi yang di bawah di stop dulu. Gokil sih, sampai macet. Nah, ini Gemina Trans dengan julukan Tuan Putri. Nah, ini ada bus pariwisata, udah kedengeran basurnya nih. Bisa apa ya kira-kira? Nah, so di belakangnya ada 2 bus lagi. JMB. Harapan Putrajaya. Nah, ini ada 1 bus lagi teman-teman. Polosan nih, nggak tahu PW apa. Gacor banget konvoi bisnya nih. Nah, ini ada bus Harapan Putrajaya teman-teman. Nah, belakangnya ada bus, sudah dengeran basurinya nih.
Harapan Putrajaya. Nah, ini ada Mobilindo. Wih, ada banjir lagi nih. Let's go. Trans utama. Nah, ini masih ramai, di belakang ada 2 bus lagi teman-teman. Ini Polosan dan ada Nur Sinta kayaknya nih. Wah, ini ada bus pariwisata lagi nih, gokil, rame banget. Wih, ada lagi nih. Asian Kompas Sul Arjuna Samba. Gacor banget nih, belakang ada bus bersirian lagi. Nah, ini ada Trans Utama. Dari Savana nih kayaknya. Itu jet bus 5-nya Savana juga. Nah, ini ada bus Mekka Holiday. Gacor banget nih Pangandaran. Bos kecil. Gacor banget, mulai rame. Nah, ini ada bus pariwisata Patriot, di belakangnya ada bus pariwisata Bima Trans. Susul DMH Valentino.
ini ada bus DRW Trans, bus Juragan Skincare dari arah Pangandaran, Sortas. Ada Jetbus 5 teman-teman dari arah Pangandaran, milik Wijaya Kusuma. Ada 2 unit teman-teman. Jetbus 5 gokil. Ricky Randy lagi. Empuk banget deh. Abimanyu Holiday. Ada DRW Trans lagi. Lumayan banyak nih DRW yang ke arah Pangandaran ya teman-teman, dari arah Pangandaran. Wah, ini ada bus apa nih? Basurnya udah kedengeran. Atau TCI nih? Wah, TCI. Ada mediumnya James Go, susul ada Jekal Holiday. Nah, di bawah ada bis Arjuna Samba. Ricky Randy lagi, cicit cuit. Ada DMH Trans teman-teman. Gokil. Nostalgia banget nih sama telet corong 3 gini. Waduh, ketenggang nih teman-teman. Selanjutnya ada bus pariwisata lagi dari arah Pangandaran teman-teman, dengan julukan King Rock, konvoi 2 unit. Ada lagi teman-teman. Nah, ini ada Kiki Trans Vegas. Jadi setelah ada bus Jetbus 5 teman-teman. Milik PO JMB Trans. Bus. Nah, ini ada lagi teman-teman, DM Trans. Wih, oleh, gokil.
pariwisata Basurian. Dari bawah ada bus Patriot teman-teman. Patriot. Disusul ada lagi dari bawah. Mitra Dewan. Terus Jet Bus 5. Karisma Premium. Nah, ini AK wisatanya. Lanjut jalan. Rame pol, gacor banget di Pangandaran hari ini. Ada Jet Bus 5 lagi, Wijaya Kusuma. Ada Jet Bus 5 lagi milik Wijaya Kusuma. RM nih kayaknya 280. Dari suara mesinnya sih kayaknya RM ini teman-teman. Ada bus pariwisata lagi. Di depannya ada truk angkutan pasir ya. Jeltras. Susul Yeneke. Dia ada bus medium, disusul di belakangnya ada big bus. Gelar Pratama. Nah, ini ada Mitra Rahayu teman-teman, Jet Bus 5. Julukan bombastik. Nah, ini ada bus wisata lagi. PKM utama. Ada RR Trans lagi. Sumber Jaya Puswa. Ada SR3 dari Pangandaran teman-teman. Dan julukan Mauro, Jimbaran Putra Abadi, Dino RM kayaknya atau RK.